Zdravo ljudi, šta se radi, ovo je moj novi video. Ovdje je sa mnom moja rođaka, predstavi se. Ja sam Jelena Radović, imam 9 godina, idem u školu Petar Petrović II. Njegoš, naravno svi idemo u školu. Šta nam predstavlja školu kod i kod nas voli? I treći sam razred. Da se prvi bar. Danas ćemo da cijenimo pjesmu sa kanala MO0 Over. Pjesma se zove 100.000. Sviđa mi se ovaj početak. Muzika je strava. Smanjit ćemo malo zvuk. Dugo. Najbolja pjesma ljudi što se meni tiče. I mene stvarno. A možda ćemo nekada i da snimamo onaj Serbijan, ono Ligu, srećan rođendan, jel' tako? A jes. Mada ima još pjesama od Serbijana, vidjet ćemo ljudi. Ako hoćete ljudi, samo ostavite like. Da, dislike. Zjebala se. 100.000. 100.000. Ljudi moji, radova, 100.000, 100.000. Ovaj što ima 100.000 sretan. Ljudi, ako dajte vi meni 100.000 opjevaću. Sada snimi me ptičica i Pješak. glicer i bljesak, fanovi u transu, svaki pruža ruku, svaki skida kapu, nikad copy paste, znači sve je moje, idem prema vrhu, znači pravi potez, kako vrijeme idem samo prema boljem, zato samo opušteno pratim svoje snove, skice srca, dobile su svoje boje, vjetruce i tvorce, Najbolja pesma ljudi. puno mi je srce i bitne su sitnice, jer ja sam great fight, dok vi ste sitne ribe. Noća sunce se pune moji fanova, 100.000. Kardova, 100.000, 100.000. 100.000, 100.000. Ljudi dobili milijan 100.000 opjevaću. Ova će... Na maksimum ljudi, ja se čuje. Da. Ljudi, pesma je stvarno odlična. Izvinite ljudi, nešto mi se zamrsio jezik. Pjesma je odlična. Otpetljaj ga. Ajde, ne zajebavaj se rođako. Ako vam se svidio video, ostavite like i subscribe. I komentar pa ću vas pozdraviti. Hajmo na rakiju. Izvinite ljudi, ona je baš pijana. Ludo dijete. Ajde, doviđenja ljudi. Vidimo se u narednom klipu izaći sutra. Bye bye.